Ora mi wak den gastonan di servicio y producto, ora mi wak den gasto di promocion, ora mi wak den gasto di deskundig advies, señor Presidente, ora mi mira caminda cu tin tres compania, tres compania, cu nan so a haya 6 miyon florin pa asina por bay anto mal informa pueblo di Aruba, señor Presidente. Anto mi ta bisa Mike, di berdad awe no tin cara ni pa e sinta aki den, pa e mira, e, ni pa colmo pa e scucha y tampoco pa e por mira e contestanan aki cu ta wordo duna aki den, señor Presidente. Pasobra e no por tin cueri cara, paso e tin cu splica pueblo con por ta posibel cu tres compania liga na tres persona por a cobra di pueblo di Aruba y por a hiba na un KB, señor Presidente, caminda cu bo ta un deficit di 444 miyon florin, señor Presidente, cu awe coi a afecta nos pais den debenan, señor Presidente, den gastonan te na 2044, anto abo for di bo despacho, bo a yena tres compania cu 6 miyon florin pa asina ora nan controla Facebook di oposicion, señor Presidente, pa nan viaha cu bo rond, señor Presidente, paso bo a viaha mundo pariba pa bou, bo a hiba bo camara, manera bisa, bo a hiba bo reportero di escogencia cu bo, señor Presidente, pa traha ads, pa traha articulo, caminda cu ta e dienst ta traha articulo, e departamento ta traha e articulo, anto ora ta mand'e, anto e compania ta mand'e rond pa prensa, anto cobra sumanan di 8 mil florin pa luna, 5 mil florin pa luna. Señor Presidente, nan tabata haya un promedio di un 60 mil florin flat pa luna. Nan tabata haya 700 pico mil florin pa aña. Nan a haya 6 miyon florin, señor Presidente, den tres compania. Esey, ningun hende kier papia di dje. Pero awe, señor Presidente, nos ta wak si. Paso tur santo dia, nan ta lastra e minister presidente, nan ta lastra mi persona, paso cu nos ta hende muhe den politica, nan ke pinta nos na cosnan pornografico, pa traha film, señor, nan pa nan por haya tin pret cu otro, señor Presidente, tres homber grandi scapa. Cu kico nan ta hasi? Ora cu nan por haya bo riba bo trabou, señor Presidente, ora nan no tin algo cu nan no por bisa nada contra di e graficonan akinan y e berdad cu bo ta trece, ki nan ta hasi ta? Manera mucha manda, nan ta bay scol di bo yiu, bay saca potret di dje. Bay film'e, señor Presidente. Of paga hende pa hasi esey, señor Presidente. Anto pa nan pase, pa nan traha video, pa nan hasi, nan pantomina cune. Señor Presidente, ora bo ta bay, cerca mucha menor di edad, pa bo bay saca nan potret, pa bo expone nan, bo ta abusa di derecho di mucha, bo ta un abusador di mucha. Pero bo a mira Mike, Mike yena nan cu placa. El a yena nan cu 6 miyon florin, señor Presidente. Señor Presidente, ta un berguensa. Ta un berguensa cu Mike Eman por a hasi e cos eynan. Ta un berguensa cu Mike Eman por a permiti pa duna tres compania 6 miyon florin. Ta un berguensa cu Mike Eman, como un homber, como un ex-minister presidente, por permiti cu un dama, presidente, minister presidente di nos pais, wordo lastra di un manera pornografico. Ta un berguensa cu bo ta abusa di derecho di mucha y abo como Mike bo ta keda keto ariba dje. E cos ta un berguensa, señor Presidente. Pero un cos si, ta bisa bo cu esey ta un abuso grandi. Y, señor Presidente, e 6 miyon, ta locual cu te awor aki nos por a wak. Pasobra ainda falta locual cu ta den e companianan estatal, cuanto nan a strica eynan, cuanto nan a strica den RDA. Anto pesey, señor Presidente, pesey e odio, pesey e rabia, pesey e lastramento, señor Presidente, cada santo dia, paso cu nos ta hende muhe den politica y paso como Minister di Finanza a corta locual ta e gastonan eynan excesivo. Pasobra di unda sali, señor Presidente? Tres compania liga na tres hende. Caminda bo ta mira e ora eynan dos adres, señor Presidente. Anto nan ta haya seis miyon florin di pais Aruba? Stop, señor Presidente.